Hello, Kerry. Kaula. Eh, n waya jim suɣulo eh, yuŋ ti suɣu ŋɔ noo ka gɔrim ku paai ma. Bɛ boli ma la Accra ministry ka bɛ boli ma. Ka ni ni laɣiri la m bi tooi chaɣ bi tahili bank so asiba ka n saya yaasa daŋ yim na ti m nya m paɣa ka o lee zaŋ li zaŋ li ti a ka a zaŋ li chaŋ ti sɔŋ ma yaa. Eh eh asiba sa ku try m pam around 8 to 9 zaa ka a sa ka a ti deei li a wumya ba ka lee kpaŋ a maŋa tim suɣuro. Eh ban mɛri estates polo maa. Ka a kpaŋ amaŋ ka a niŋ a zaɣ niŋ bɛ ni. Bɛ mali m baɣa kani niriba maa pam. Eh, eh, eh. Afa wula, bɔɣa bɔri duu ŋɔ ni. Kama lan bala ka a kpɛri duu gba ka bi kpahira. A ni doli luɣ shɛli kpɛ maa dundoli m-bala lihi zaa. Eh? Daa kali alaafee. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير Lala bee o? To ni ŋuna soli beni yi ni tooi chaŋ. Naa labisina yaa. Wato o ni damgi maa, nyin ʒini a damgi bee o? A ŋoola noli ka sabili noli maa n-zee tinli n-lihiri ma. Fatima, a yɛtɔɣa maa nimmohi m-bala o. Eh? A ni daa mali shili balichili ti yina maa, a paɣa ŋmana maa. Yaa paɣa ŋmana maa ka chani maa. Ka ehe ŋuli yɛn paɣi. M ma mi la Malika pun paɣi li mi. A ʒin kuna n-nyɛ Malika ka a lahi ŋmana zalo ni o paɣi. To yiɣisima cham ti paɣi ŋmana maa. Malika, yiɣisi chaŋ shikuru ŋɔ m-paagi na. Ma gba a yuli lala. Yiɣisimi a ka bɔ a dabiya gula. Yaa chaŋ ti paɣi ŋmana maa, lala ka n yɛri maa, a niŋ nyin paabu. Paɣi ŋmana maa na, ka kana ti kpuɣi kawana ŋun chaŋ ti niɛm na, ka ti mɔri wuntaŋ saɣim. Woligim sani hali. Nyini, ŋun ka a ŋumdi yɛra? Man ka a ŋumdi tura? A paɣa ŋmana ka a ŋumdi turi maa? Eh? To a nya zuŋɔ shikuru maa, to a bi lahi chaŋ li ku mali gɔra. A bi lahi yɛn chaŋ li, amaa teegi o yɛl o ka dindin o dini o maa dini maa n-zaŋ di o yiŋa. A bɔra nyin chaŋ ti yɛli a ma ka o kana ti ʒini gula n-lihira ka a chani shikuru. A nyiriga, a pɔra, a pɔra, na bɔhim maa yɛn tu so ka mani. A yi tilindi ni a tuma, yini ŋɔ di pa nyini, naɣila mani. A ni ku chuɣili m maa noli maa n-ŋum ŋumdi shɛli maa, chɛ ka di zani nimaani. Chɛ ka n lan wum ka a zuɣusaa noli, ka a nya binshɛɣu ni yɛn niŋ a. Ka a nya binshɛɣu ni yɛn niŋ a. Man shinami ka a yɛn tum ba maa, ka man ka a yɛn tum ba. Paɣa ŋmana maa, paɣimili, paɣimili. Bɔhim a yɛn wum ti so ka mani, na bɔhim a yɛn wum ti so ka mani. A yi tilindi ba tubu, a noli ŋɔ maa ni zaŋ gusorigu n-soli n-zaŋ li leei guli n-taɣi li nuu ŋɔ ni n-daŋ kpari n noli ni. Maa yɛn di shee je nya. Nira, man ŋuna bia ku tooi tuma. Paɣa ŋmana maa ka kpa kawana maa n-chaŋ manyika ka naan kana n-chaŋ kuliga zuŋɔ mina m-bala. To nyama, a nya noli ŋɔ maa, a ni zuɣusiri zuɣusiri shɛli zuŋɔ maa, n ti pala n zuɣusiri lala zuɣusibu maa. Eeh, to bin yɛrila so yɛla ka nyini, n ti pala n nya ka a zuɣusi naŋgban chuɣili ŋɔ ni a tuma di yi pa nyini, naɣila mani. To chɛ a ni chɛ a baŋ a nya shikuru maa, to zuŋɔ ku mali gɔri, a bi lan yɛn chaŋ li. A bi lan yɛn chaŋ li. M be Mudasiri yi bɔri yaa, ŋun chaŋ po paɣ so ŋun yɛn lihi a ka a chaŋ shikuru na, ka o ti lihira ka a chana. Man mi la n dini. A chaŋ ya ni a bi chaŋ ya, oho, di bi nyama. A chaŋ shikuru tuhili ka di pahi ma vu. A chaŋ shikuru tuhili ka di pahi ma dini. Bin faliŋ ŋɔ. Chɛ ka n kpe duu yina ka a na dabi ŋmana ŋɔ maa ni. Niŋ yomyom ka zaŋ kawana maa chaŋ ti nɛm na din ka ti yɛn zaŋ mɔni wuntaŋ saɣim. Chɛ n kpe duu yina ka a na be kpe a ni nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Fatima, m ma ya niŋa ka a ʒiya kuhiri maa boo? Ka ŋuni ka ŋuni? Ma biɛɣu ka o niŋdi a mi, ka m bɔhira ka a yɛn niŋ ka ŋuna. Man kpɛla dundɔŋ ni ka o ʒiya tahira ka di ŋmani o muŋa mi bindirigu. Fatima, kum mali a boo? N kanna. Fatima. A mi ka n ka biɛhi m-pahi lala zuɣu. M ma ni niŋdi a binshɛŋa maa, di chɛ ka di zuɣu tuɣili m mina, ka chɛ a ko n-nyɛ m biɛla. N lahi ka biɛla m-pahi lala zuɣu. Fatima, deemi bindirigu. Di n-di ka n tooi kom ka n tooi kom. Barika. Barika. Kam. Barika. Naawuni ku chɛ mi ka ti ku yum tab dunia ŋɔ hal ni biɛɣu ni chiyaama. Naawuni di chɛ ka Shiintɔɣili kpe m mina sunsuuni n-woligi ti. Barika. M bia, a chɛli kumsi maa. A mi a ni kuhiri shɛm maa a bɔrimi ni n gba kuhi? Nyimbi nyɛ o ni ʒiya maa. Fatima, zuŋɔ yaa bi chaŋ shɛm? Ɛɛh, n yɛn kana zuŋɔ m-pahi paɣa maa. Tolli n kpɛŋ ŋɔ maa, ŋmani shɛli be dini ka a paɣili ti ma. Bindirigu. Plain rice. Ala. Three cedis. Four cedis. Three cedis. Three cedis. Eh. Dali shɛba bɛn bi bɛ dii bi deei shili pam ni a yi ni pam Fatima, labina. Fatima, kamina ti ʒini kpe ti. Fatima, ka wula ka a bi lan chani shikuru? Dama di ku paai shɛm, man bi lan nya a ka a chaŋ shikuru. Bɔzuɣu ka o yɛn a lan chaŋ shikuru? N ku tooi yɛn yuuni ti niriba ayi maa zaa. N ku tooi yɛn yuuni o bia ka lee yɛn yuuni so gba zaa dini ni o pahi. M bɔri bɔra ma cham ti bom ma shee ka o yuli m ma ka n chɛ ba. Oi! Bɔzuɣu ka so ku tooi lan gbubi so gbini? A yi ŋɔ di kana m-bɔɣi hali. Fatima, di pa taali, ku boli ma maa bi so ŋun be nahiŋgu puuni ŋuni n-diri nyaɣisim. Muɣisigu kam din mala m-be a polo, nyin kamina n-nyɛla ŋun yɛn sɔŋ a ni. Hali m be Naawuni suhubɔ ni ni n nya biɛri suŋ shee n-zaŋ a niŋ. A wumya? Di zuɣu chɛli kuhigu. N wumya, m ma Naa Neesim. Aba, di lan kuhira, nyahi maa n-nyɛ a ni kuhiri maa di muɣisi ma pam. Ka n suɣili yaa, dahin shɛli vuhim ka a mali kuhiri maa, di chɛ ka di muɣis a. Fatima, din ŋɔ ʒini nyaaŋa ŋɔ maa ka n kɔri bindirigu Chɛli kuhi ma n-yaa lan kuhira. Bindirigu ka a ni da maa? Mata! Mata! Naa! Yimna ya n bɔra mi. Ka nyin ku gari kpe duu pumpɔŋ ka n ti ku lan boona ka a deei. Mata, alaafee ka n bɔra. N kpahim maa la, n ku kpahim maa mi dundɔŋ ŋɔ ni zuŋɔ daba ayi m-bala ka a mini Fati muɣimuɣi shɛli. To yɛlimaŋli lala yɛlli maa di muɣisi ma pam ka m bi tom lan gbihiri di zuɣu. Hali zuŋɔ daba ayi o bi chaŋ shikuru. Nyin mi n-nyɛ paɣ bɛ ni ŋɔ. Di tu ni m bɔhi daliri din lee chɛ ka o bi lan chaŋ shikuru zuŋɔ daba ayi. O ma ni chɛ o ka o bi chaŋ shikuru. O ni bi chaŋ shikuru zuŋɔ daba ayi maa, a bol o ti bɔh o. Voli chɛ ka a bi chaŋ shikuru, Fatima. A bol o ti bɔh o, ka ti boli ma n-ti bɔhiri ma. Oo, o ku chaŋ shikuru walla, boli n-chɛ ka o chaŋ shikuru. N ku diri wahala n-niŋdi bia ni, n dariti maŋa n-niŋdi bia ni, n-niŋdi binshɛɣukam n-tiri o ka o nini bi taɣi. Bia ŋɔ yi puhi o tuma yɛtɔɣa n-nyɛ li, paɣa ŋmana dayi, saɣinkuliga dayi, chani niŋmi ŋɔ yɛtɔɣa ka o turi ma, ka daa n dim wahala n-tiri bi so ŋun bi paɣi Naawuni. N darimi maŋa n-tiri bi so ŋun bi paɣi Naawuni. Di zuɣu o shiri ku chaŋ shikuru maa, dama n ku di wahala ti a ni a chaŋ shikuru, ka biɛɣu nyɛ ka m puhi a tuma ka a tuma. A mi ni bia nyɛla sokam zaaha bia. Ti mi zaaha ni be dundɔŋ ŋɔ ni. M mi ni a saɣisiri ba ŋɔ maa. To amaa di tu ni a yɛn saɣisiri ba, ka saɣisiri ba tamdi kalinli zuɣu. Ka daa vom naai ni bɛ saɣisiri bia maa, a vom naai ni bɛ saɣisiri o tamdi kalinli zuɣu, a vom naai ni bɛ lihiri o viɛnyɛla bɔ, a vom naai ni bɛ gbubi o kamani m bia. Ni diri wahala shɛli niŋdi bia ŋɔ ni, Naawuni kɔŋko m-mi. Ni dariti m maŋa bia ŋɔ zuɣu dariti shɛli, Naawuni kɔŋko m-mi. Ni niŋdi fitina shɛli bia ŋɔ zuɣu, Naawuni kɔŋko m-mi. O ka daa vom naai ni ma ni diri wahala shɛli maa zaa ka a bi nya li, ni niŋdi binshɛɣu kam maa zaa yoli ka n niŋda, wahala shɛli kam ni diri. Kai, kai, kai! Subhanallah! La ilaha illa. Mata. Kama gartita. To ka yɛrɛ. Oi. Mata. Ti daa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ŋuni n yɛli o hadisi puuni. Ni paɣa yi wum o yidan noli, to o daalizanda nyabu di bi yɛn tum tuma. Ŋuni n-lahi nyɛ paɣ so ŋun gahim paɣaba kam puuni, ŋun nyɛ paɣ suŋ. Zom Naawuni zuɣu ka yɛtɔɣ shɛli ni bɔhi ŋɔ. Di saɣi ni a yɛli parim lala. Ii? Oh, ka a yɛli ma ni bi gahim, a yɛli ma ni pa paɣa suŋ, a yɛli ma ni bɛ yɛn nyɛ alijanna. To di kpalim daa mini Naawuni sani, wahala shɛli kam zaa ha ni di n-taagi maa, fitina shɛli kam zaa ha ni niŋ a zuɣu, ka a teei ma ni bɛ yɛn nyɛ alijanna. Ka yi ni pa paɣa suŋ, to di daa mini Naawuni sani, lala alijanna maa nyini daa nam li, ka lala nyini daa nam alijanna maa. Oi, mani, mani bɛ yɛn nyɛ alijanna, mani pa paɣa suŋ, to chaŋ ti bo paɣa suŋ na ka o ti gbubi a bihi maa, chaŋ ti bo paɣa suŋ na ka o ti gbubi ba. A bɔra yi chaŋ ti zaŋ bia maa mana ka o ti lihi o ka mani o mani bɛ nyɛ alijanna, alijanna maa du kom m-bala o yɛtɔɣa yoli nyin daa m-bala alijanna maa oi. Man di mi lan yɛn yɛl a mi ka a wum li. A nya o ka ni ti yɛl a ka a deei a kabisiri bachinim bahiri m zuɣu na shɛm ŋɔ, di bi ŋmanila tɔbu ka m mini a deei n-tuhir a. Do so n-kanna darim bindirigu nti darim bindirigu ka o suhu yum bindirigu pam kpuɣi ma alikauli n-gbubi ma kaman o tuzuɣupaɣa n-nyɛ ma la. Ka lee zaŋ o yɛlimuɣiso zaŋ ti ma ni o bɔrila paɣa n-niŋ a maliya. O mi kul bɔrila bi suŋ ŋun mali yɛm ka mali hankali ka gbaai shiri ka ni tooi be biɛhigu kam. M mi ni nya maa, a ni tooi be lala biɛhigu ni, dama a ni be fukumsi shee ŋɔ maa, wula yi kul nyɛ li n-dihi tabili ni a ni tooi be o ni bɔri shɛm maa. So ka n gba mi gbaag o alikauli kaman m mali lala bipuɣiŋga din ni tooi sɔŋ ka o nya lala bipuɣiŋga. Ka zuŋɔ daba ashɛm mi m-be a soli a bi kana. Yɛlimaŋli ma, nyini n-kpalim m ma, a ni kul nya ka di viɛli ti ma. A mi ka a ma yuri liɣiri pam. Shee mi nyɛla doo maa liɣiri yɛn ku o. Di zuɣu a ni be shɛli din sa neebu so ku daŋ yibu ku mali a maŋmaŋ intirɛsi. So kpaŋ a maŋ o sa bɔri ni a daŋ o na ti yiŋa ŋun bi bɔri ni o sa daŋ a, ŋun bɔri ni nyini n-daŋ o. So ni ku kuni o yi paai na a yɛn kooli o mi. M mi dihi tabili ni a nyɛla ŋun ni tooi be o ni bɔri shɛm. Yɛlimaŋli, din muɣisi ma naɣ nyɛla Yisa ti kana bee yi ti kana ka m ma yɛli ni o je. A mi la shɛli din nyɛ dina chɛli dina. A mi ka a ma yuri liɣiri hali n-gari binshɛɣu kam. O mi nyɛ doo maa o ni yɛn sɔhirimi ni o zaŋ a ti o dama liɣiri n-yɛn ku o. Shee a nyo mi ye Fatima di chɛ ka a so zɔhira. Ai, a mi n-ku saɣi kpe hali wahala shee. O yu laɣiri gari binshɛɣu kam. Nyama o sa nyo doo maa ŋun maŋmaŋ yɛn sɔhirimi hali amiliya maa dabisili bi paai gba o fɔɔsirimi ni ti chaɣ n-ti a bindirigu ka a di ba. Din ŋɔ ʒini n-kpe ka mini maa na laɣim ŋɔ laasabu ka a di. baaji maa daa ka ka Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amaraba. Na koyan malmalka a ti chaŋ n-kpe dubu kuɣu. N naan tooi ʒini duya a bihi maa. Ti yɛn ʒini ni ti mali shɛli, ko m-be n yua maa bɔhi di saha ti yɛltɔɣa maa saɣim nim maa. Na, eh, ŋun lahi be wula. Na. Ade a kpaŋ a maŋ pam ni a bi niŋ zinchili ka kana m-bɔri ma. Dagban kpamba mi yɛn ni tɔɣisi zali nyɛ ninkahim. A yi ku yuli n nudirigu zuɣu, a ni nya paɣisaribila ni ʒiya. Di yɛlimaŋli, a daa zaŋ paɣa kuŋ n-nyɛ ma, ka m mi dihi tabili ni lala bipuɣin so ni nyɛ ŋɔ maa, o nyɛla ŋun ni tooi be biɛhigu kam. Amaa di nyɛ ashili, o bi tooi gbubi li. Di mi lahi nyɛla suɣilo, o nyɛla ŋun ni tooi gbubi suɣilo. Di mi nyɛla biɛhigu kam din tu ni paɣa be ni o yidana. Domi di nyɛ wumsibu o biɛhigu tiri ninsal biɛhigu. Wumsibu ŋuna, o nyɛ wumsibu pam ka nyɛ wahala pam. Ka wahala shɛli o ni nyɛ maa kɔŋko ka din tooi wuhi o biɛhigu binshɛɣu kam zaŋ kpa din tu ni paɣa be o yidana shɛm. Domi o biɛhigu. Ka n nini tuɣi o ka n dihi tabili ni a yi bo ŋuna, a nyɛla ŋun yɛn mali suhudoo a biɛhigu puuni. N ni bi zaɣisi gba ka o nyɛ m bidɔɣiro, domi o biɛhigu n nini ni ku tuɣi o biɛhigu nti yaɣi. N ni bi zaɣisi ka o nyɛ m bidɔɣiro. Di zuɣu ni mali yɛtɔɣ shɛli pam la jaani. Bia ŋɔ be wahala ni pam. Di zuɣu kpaŋ maa maŋ pam, n di yuya pam. Ka a mi o biɛhigu maa, ka a miriya maa ka di bi di saha. N ni kpalim gbaliŋ ni maa gba, m bi tooi zaŋ o n-wahi. O yuli m-booni Fatima. Fatima, n ni yɛra do so maa m-bɔŋɔ. Bisa Sadam, n ni yɛra do so maa m-bɔŋɔ. N sister, Fatima, yɛlimaŋli n suhu ni nyɛ Fatima n suhu gbaagi o pam. To amaa di di saɣi ka n yɛli ni pini zaɣ titali ka a ti ma ŋɔ maa. To amaa ni na bi nya o laamba maa. Ka chɛ ti ni ʒiya ŋɔ ka n yi di nya o laamba, dabiɛhigu maa viɛla. N naan bɔri miri o daamiliya yom gari nyini ni bɔri li shɛm maa. Dinzuɣu so dini ka ti yɛn zaŋ kpe ti nya o laamba bee nyini ku nya a. O laamba maa, din muɣisi ma ni a saɣibu n-di bɔri ma, a mi saɣiya. O laamba maa ŋɔ ka shɛli n-nyɛ li, din pa tuma. Lala n-nyɛ li. Bom dabisili kana ka ti chaŋ ti nya o laamba. Fatima, n bɔri o pam. Allahu akbar, m paɣiya. Man gba ni ku nya o maa, o nyɛla ŋun ni tooi niŋ ni bɔri shɛli zaŋ ti ma. Fatima, a ka ti ku yɛri maa, a bi yɛli shɛli. Wula ka nyin nyɛli? N ŋɔ ʒim mali Fatima. Ʒim mali o maa ka chɛ. Di viɛli ti a bo. Ŋɔ chaŋ n kpe loori maa ni ti zaŋ binshɛɣu ti. A yɛla yi muɣisi. Zuwa gba chɛbisi wahala. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni maraba. Ngwan ya. Sanda. To, dun ga jini ya. Di saɣaya ti La. N bi baŋa. Mani n-nyɛ Aʒifati m-be Zangɔni kɔhiri bindirigu. Oh, ai. Zuŋɔ din pa daguli shee ka a be ka mihi shɛm ŋɔ maa che ka m bi baŋa. Lala, oi, zuŋɔ ka a sahi. Aba, kuli nyaangu ŋɔ dee bindirigu lana. Aba, m baŋa. Dee, a ʒiya. Alaafee mi ka ti kpɛm. N tuzoro m-bɔŋɔ maa. Ka o darim bindirigu. To, ka daa zaŋ o kuŋ n-ŋmɛma ni o bɔrila paɣa. Domin Naawuni bi mɔŋ o, ka o mi na ka paɣa. To, ka di daa niŋ ka n nya a bia Fatima. N zaŋ di yɛltɔɣa n-yɛli o. Ka o daa yɛli shee ti doli li. To, zuŋɔ maa ka n yɛn ye o kpaŋ o maŋ pam ka ti kana n-ti puhiya. To, ka mi dama n daa ku malila nya yɛn ko n yɛn kana. Ka je ni n ko kana ka ti lan zaya ni ti dee ti bom o shee. Ka n daa yɛl o ka o kpaŋ o maŋ pam n kana maa ma yɛri ŋɔ di ku tu ni ti kana ka ti mi na puha ti yooi taba. To, di zuɣu ka ti kana maa. Ŋɔ yi kandi na viɛli zaa. Ti daba ayi. Na. Ti gbeya bee o? Bom beni inshallah. Ai, ti kanna ya. Awa. Alaafee ka n yɛ dee a chaɣa ti nyɛ tabi maa. Lala saha n suhu a ni ʒina ŋɔ maa ni kpahim maa ninvuɣu maŋli n yɛn nyɛ o. A daŋ m-bala. To ya maŋli o pa n daŋ ka nyɛ n daŋ. Domi ma din ka ni o mi o ni be shɛm maa di pa ma ni yɛla. A nya Fatima ni ʒiya ŋɔ yaa, hali Fatima shikuru di bi yihi o. Amaa Malika ni ʒiya ŋɔ, shikuru yɛtɔɣili m-bi pooi o. Di zuɣu yaa, a ti zɔri o ŋɔ maa o niŋ ninvuɣ maŋli pam. Sɔŋmi ma ka ti zaŋ Malika ti o. O mi yɛli ma ni Fatima ka o. Ai, kai ka n ni pun ŋahi ŋahili maa. Ŋun man yɛn nya sakɔro ni kpaŋ nimdi ka di saɣim mini maan kuuni. A kuli n dila sakɔro dini n-vandi yomyom. To baŋ maa yɛn niŋ shɛm a wuya bɛ chɛ a ti baŋ ti dina shɛm sɔŋmi ma a gbaai ya. To di ka tali ma ŋun bɔrila paɣa. O bɔri paɣa suŋ. Malika mi nyɛ paɣa suŋ o zaŋ Fatima ti ŋun dihi o vi. A nya ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa o zaŋ ti ŋun dihi o vi. Ti chɛmi naan chɛ ka o wum ti ti bee O yɛn wummi. Saɣi di gbaam maa. To. Misa Sagani, bɛ taɣi ti la paɣa. Ni ti paɣa maa ka alaafee, duu laa mi mi o duu ni yindi shɛli, ka ti yi zaɣisi ka deei chaŋ, ka di ti bi niŋ ti ni bɔri shɛm, ka di tam ti niŋla ti maŋ maa. O mi ni taɣi ti so maa gba, n nini tiɣi o pam. Man mi bi zaa. A yi nya o gba, a ku lan teei Fatima yaa. Di zuɣu chɛ ka a suhu ʒiya. Pini la pini, pini mi bi taɣiri pini. Ka bɛ ni taɣi ti so maa o ba ni? Oo wai, o na chaŋla di shikuru. O kuna ni chɛ ka o chaŋ A o kuna, o ni kana n-yi, o mi kana ni kɔɔli. O kana ni kɔɔli. To din ŋuna a ʒiya. To, wuntaŋ bia, chaɣ ti labi yɛn ka a gba deei. Eh, chaɣ n deei. Zaŋ ti a ʒiya yaa. A ʒiya. Eh, bin yinga ka bi tooi bɔhi. A mi bia maa ba beni bee? Oh, eh, o beni, amaa o na malila saamba. O malila saamba, di zuɣu ka di n jɛli n lan kpɛm muɣisi o. Amaa yi yi ni yɛli o mini o ni ʒini. Ni yɛli. Di bi galim. To. To. To di ŋuna. To. Malika! Malika! Kamna. Dindɔŋ maa ka bɛ booni ya yi ku saɣi. Malika, m malila suhupiɛlli lahabali ni n ti a. A nya shikuru a yɛn chɛlimi ka niŋ amiliya. Ah, mama, n ku tooi chɛ shikuru maa. Nyini, a bɔhi ma ni daliri din zuɣu. N nyɛla yidannim ta. Doo maa mi, laɣiri n-nyɛ o ka laɣiri lan yaha. Ŋun maŋmaŋa laɣ piɛligu ŋɔ n-kuli nyɛ o. Nyama, a ni yɛn chaŋ shikuru hali ti paai university bee ti nyɛ tuma ka bɛ yɔra laɣ shɛli, to doo maa ŋun yiŋ a dahin yini laɣ dira nya m-bala. Nyama, a bi yɛn tumdi tuun shɛli, a bi yɛn paɣiri paɣibu, a bi yɛn siɣiri kuliga, binshɛɣu shɛɣu shɛli ka a bi yɛn niŋda, a ku yɛn tomi ka shɛli kam paai. A wumya? Ai, lee mi ni ni. M ma ka m baa yɛli wula? Ai, man mini a ba ni ʒi n-gbaari yɛtɔɣa gba gba saɣim. A bɔri o kpɛna nyin bɔhim. Eh? Suhupiɛlli yɛtɔɣa m-bala. Ai, maa mini laa maa zuɣu suŋ m-bala. Sokam suhura ni a ni a bia yɛn nyɛ dee ʒishee ka nyɛ wɔɣirili kaman lala doo ŋɔ ti tibi. Ai, a ni bi nya o maa n-chɛ ka a yɛri ma a yi nya o nya o nini piɛli n-kɔŋko yi, eh, eh, fɔndi maa naan foori. A ni na bi nya o maa n-chɛ ka a yɛri ma, chɛ ka a nimbihi ayi ŋɔ pili o ka so yɛn yɛl a. A wummi doo, eh, di zuɣu di yi niŋ a ʒi Fati yiŋa zaŋ gɔdi saɣim lan maa. Fatima bindirigu lan maa yi yi dari bindirigu maa luɣ shɛli maa maa mi o yiŋ maa ni guli nyaangu to a yi vuhi naai nyin chama ni yɛn a kana ti puhi o yaa din kam beni a nya ka so n-yɛn yɛla a mi ni n ku nya bimbiɛɣu ka zaŋ a niŋ ŋun ŋuna vuhigibu noli niima noli ba n yaa yɛra ka a ku ʒiya gindi binshɛɣu binshɛɣu ŋ-ŋɔ ai chɛ ka a suhu ʒiya maa wumya a ba yi kana nyin bɔhim o gba di yɛla din beni wumya bɛ ŋɔ m po nahi niŋ a barika niŋ a ni yim ti kpuɣi bindirigu n-zaŋ shinkaafa zali jaara Di zuɣu di tamya a ku vo nyin cham ti nya a ʒifaati maa wumya. Shee ŋɔ yuɣiri lee n doli doo ŋɔ chaŋ n ti ʒiya wula a mi n ʒiya ka juɣu bee jɛma. Fatima, di garila man gba. Yɛtɔɣa maa garimi. Di mi zaa yila a ma sani. A mi mi ni doo maa ŋun bɔrila paɣa, a yɛn bo o. To amaa di pa taali, di gbuligimi, di na bi kpaai bahi. N zuɣu pahi n suɣilo. Di chɛ ka di muɣisa. Maa, ti ni ti kana ka o yɛli shɛm maa, doo maa mi ni bɔri paɣa maa, ŋun ka o yɛn yɛli shɛm, o yɛn saɣimi. A yɛn bo o. Hali ka yi ku lan yɛli ka m ba nti yɛli ma ni m ba n-yɛli ma n yɛn labina nti gbaai dabisili ka bɛ lo mali ka amiliya shɛm. A ma bi mali ma di di tu ni ŋuni n-yɛla, ka di ti nyɛla a baaba yɛn yɛla. Di pahi n suɣilo. O ma yaa, di kuhira Fatima. Man ni koli ni m bia nya a maa, m bia nya a. Saha shɛli kam n bela a sɔŋsim ni. Maa, di zuɣu di lan kuhira. N ni pun yɛn yɛn chaŋ tuma ni, n yɛn bolami ka a di a kana. Ka di mi ti niŋ ka a tuhi ma soli, a bi nyaŋ tuhi ma soli ka n yima, dama zuŋɔ wuntaŋ bia ma mi. Di zuɣu kuli ma, wuntaŋ bia ka n chaŋ tuma ni. N yi paai tuma ni na ka a kana yaa, eh, di lan kuhira nyahi maa ninni. N je ni nyara a ni kuhiri maa di muɣisi ma pam. Naawuni zuɣu, kuhima ka nyahi a nini yaa, eh, paai Gafara ya. Faabila n baŋ ba yo ma eh adini ma. Oh, wai wai wai. Wali ka yi da. Aha. Ti bera be o ma biɛhigu viɛla insha Allah insha Allah ti kɔɣaya. Alaafee ka ti kana maa ti labina maa tin ku tin di kana ŋɔ maa tiɛha Mr. Sagan ŋun kuli niŋla rent binshɛɣu kam ka ŋun kuli malila shili binshɛɣu kam dama di ŋmani ti ni yo asarachi maa di niŋla dawama biɛla ka o di yɛn ti kana ti wum yi di ku saɣi ti ti Naawuni saɣi ata n din kanna ŋɔ ka amiliya maa binshɛɣu kam deei. Di zuɣu n ku tahi ti na maa. To ma kula ka ti Yin ku yɛn niŋ shɛm yaa di ku nyɛla ma yin ŋuna yin n tɔɣisigu puuni ka gbaala yaa yin gbaai. N dee ku mali shili. Yɛlli kam dee di nyɛla din yɛn dee nyɛ dooshee. Tin kana ka saɣigu maa ti saɣi shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam. Ti ni ni pun bɔri shɛm m-bala. Mati ni ŋɔ hali yi ku yɛn ni biɛɣuni ŋɔ gba yi ku yɛn ni niŋ biɛɣuni ŋɔ gba mati ni ŋuna yi sani ka yaa maa yɛn yina. To ni ni di ku bɔrili shɛm n di yɛn yɛti n ku kana ŋɔ maa din saɣi ti ŋɔ ni chɛ ka sista nyam ma ka bɛ lee zamzam din ku tu ni ti bo laɣ shɛli ka di zaŋ mali shili maa ka gbaai yɛl shɛŋa din yɛn ni niŋ ka dundɔŋ ŋɔ maa yɛla kolim ka amiliya maa niŋ. So ka n lee bo liɣiri maa ti na ka di niŋli ka dabisili maa naan paagi. M mini a ʒiya ti ni ʒini di zuɣu. To m ba. Ye de ye ti zula nyaaŋa. To n tiɛha ye shili yi di kuli mali ti naan lihirili zaŋ chaŋ alahiri ŋɔ. Wai, alhamdulillah, ti ni bɔri shɛm m-bala. Hali gba ti la, di ŋmanila yi lahi ŋmaala alahiri maa gba ka di waɣa bela. Ma ti di zola yi suhu ka niŋla a tani maa. To ka di di yi niŋ alahiri maa di viɛla, dama ti na mali ti ni yɛn go n-yɛli yɛli ti zonima. Afa na mali ni o nya o dɔɣiri kpamba ban yɛn kana ti ʒini ka amiliya maa lu. Di zuɣu di ŋmani alahiri maa viɛla. Di ka taali. Di nyɛ binshɛɣu kam, ma shili ŋuna m mina ni nyɛ tiŋ. To, di yi ku gbaai gbaai, daɣu maa ni nyɛ kam zahim to. Amaa m ba ŋun dini ŋuna, di din dee yi nya din yɛn niŋ shɛm ni zaŋ di gba pahi na. Tabarakallah. Ka di zaŋ mali mali shili maa. Inshallah. To, di ka taali. Yi ni ku ti ti lahibali ŋɔ maa, ti gba ni yiɣisi zani m-baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Inshallah. To, amin, amin, amin. Salamu alaikum. Kom maa tɔhi o noli ni ka di niŋda. Niŋmi amiliya niŋbu nyaɣisibu. Doo kam ŋun na ka yiko niŋdi amiliya, Naawuni niŋ o yiko ka o niŋ amiliya. A ni kul din kul niŋ amiliya ka a kpɛna dundoŋ ŋɔ ni chaŋ, zaŋ o pa bakɔi chani bakɔi dibaayi m-bala, ka saha ka nyɛ taɣibu biɛhigu puuni. Ŋun nyaɣisim pam. To amaa Malika, din naɣ beni ka m bɔri ni yɛli a ti wum ni paɣa, amiliya paɣa, paɣ so ŋun ni tooi yi daandaa shili ka gbibi ashili, n ni tooi liri o yi daandaa shili ŋuni n-nyɛ paɣa. Di zuɣu man ka yɛtɔɣ shɛli din yɛn yɛla din ku nyɛ n-gɔgaliga m-bɔri ni a zooi suɣiro ka gbibi ashili ka liri n daashili ti ma ni ku bɔri shɛli m-bala. Dole n-nyɛli ni n liri a daashili, ka so di chɛ ka di muɣis a. Chɛ ka n kpe nti niŋ nudirigu ka ti a. Malika, bole mala ka pɔŋɔ ka a gbubi dirigu maa n damdi shinkaafa a mi bi dira a ka suhupiɛlli wula Yɛlimaŋli, binshɛɣu bi muɣisi ma. A ni bɔŋɔ hali ni m bɔri shɛli kam a ni mi ni tiri ma. Baa binshɛɣu din nyɛ n-gɔgaliga tumbu maa tuuta. M bɔri namdi Naawuni ka yɛli ni Naawuni a tum ti tam. Hey! Nyin nyɛ ŋuni ka a yɛn bɔhi baŋ ni tumdi tuun shɛli? A ni be dundɔŋ ŋɔ ni boli muɣisa? Dundɔŋ ŋɔ ni dani ka a mi ku niŋ bee na mi m-paŋ a laɣim? Ka bɔ ka a bɔri dundɔŋ ŋɔ ni ka bi nya li? Ka wula ka ni tumdi tuun shɛli ka di yɛla muɣisa? Jama, yɛtɔɣ shɛli din yina a noli ni ŋɔ maa ku miri dahin shɛli kam, Ka lala yɛltɔɣa ti lahi yina a noli ni ka n wum li. Dee. A yi ko na saɣi na ko n-gili. A tabi be luɣ shɛli polo bɔri ŋɔ maa ka bɛ nya. Yaa bɛ ŋɔ ka lahi bɔŋɔ ni o chɛ ka di zaa. Hey, Bernard! Bernard! What? Yɛn yɛla a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma dundɔŋ ŋɔ ni, ka mi ni m bi deeri takɔna balle tataashi. N bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni be kpe ŋ-ŋɔ a mi hal m bi kpɛri so yɛla, so mi bi kpɛri n yɛla. M mi bi deeri yɛtɔɣa yoli. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli ni yɛn zaŋ ti a ku miri dahi shɛli kam, ka m paɣa ti yina ti ya ni o yɛn yimi ka a ti o soli ka o gari. Di zuɣu ku yina n-ku saɣi. A yi ti niŋ lala ka n gbaag a, a yi ti niŋ lala ka n nya a, to nyin mi ni din dali a nya vi ni. A wumya? A wumya? Zuŋɔ daba ayi a niŋdi ma mi binshɛɣu di bi niŋdi ma nyaɣisim. Bɔŋɔ ka niŋ la? N ni ku dɔndoya nti vaai yiŋsi ka bi nya a. Ai, n yi ku yimi nti kaai ka a gili sambani maa, ka lahi kpɛra. Tɔ m mi ni di yi doya ka a ti yɛn yiɣisi nyin chɛ ka o wum. A ni yiri ka chɛri ma maa, dabiɛm mali ma mi. Ai, bɔmbɔ dabiɛm, yili kuli ni ʒiya ŋɔ, ŋɔ yɛn kpɛna ti gbaai la. Eh? Ai, dɔnima dɔni ka chɛ yɛltɔɣa bihi. N ŋuna binshɛɣu kam beni yɛli ni n dɔnima dɔni, a ni niŋdi ma shɛm maa, di bi niŋdi ma nyaɣisim. Shɛli na nyaɣisim, ai, a bɔrila a pam. Ka na dɔni bihi ka a ʒiya m-mali gbaliŋ. A bɔrila a bini maa pam. Ke ko ka yiɣisi chaŋ? Kaman wula bɔhim? N nyɛla laɣ shɛŋa Duuma ka yi po ka di yina. Ka wula ka n yɛn zaŋ liɣiri zaŋ sɔŋ ka a nya liɣiri ni beni ka bɔhi ni yaa liɣiri maa yi? Ka yi po ka chinchina maa gba lahi yina. Mani n-dali. M mi ni dali maa zuɣu ka n dali. A yi bɔra ka a zaŋ, a mi yi je ka a zaŋ ti la. Din tahili ka m bɔhiri a, yuŋa ti sa dɔni di zaa shɛli sa kani. Di zaa shɛli sa kani, ka di mi ti beni. To baŋ ni man dana ti zaŋ shɛli, n yi ko ni ka di beni. So lahi ka yili ŋɔ n ni tooi zaŋ li sɔŋ bɛ paai ma. Ka wula ka a bɔhiri ma? Ai, m bi bɔrila a bɔhisi maa. Chama! Wula ka bɛ yɛn m-bɔrina ti tira ka a gba mi lahi ʒiya ni a tuhi ma ni bɔri nyɛ shɛm? M ma yɛtɔɣa yoli bala. Chama, chama! A wula? A je nyin zaŋ nyin ti labi, a je gba nyin chɛli sɔŋ. Zuŋɔ pɔ ka ti ŋɔ bi kɔri duu ŋɔ ka yi. Du boli bala ka niriba ku be yili ni ka puma zaa ka na bi nya din be di puuni. Chɛɣu n-nya. Hello. Hello. Hello, ma. Malika. Ma, a tima yɛlli. N ta yɛlli. Ma, a tima yɛlli. Yɛli yɛltɔɣa ni ʒɛma la ma a tima yɛlli a tima bɔla nyɛ n ta yɛlli. N yi tam maa jɛmdi na buɣa. Bɛ buɣu jaŋli m-bala. Wai subhanallahi. Buɣu jaŋda! O pa ninvuɣ maŋli. Ninvuɣ yoli zaa zaa o jɛmdi la buɣa. Buɣa tema. Malika noo sila mali buɣuli lana. Hello, Malika. Ɛɛn baba, ni kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni hali zuŋɔ m bi nya suhupiɛlli. Biɛɣu ka n ku kuhirimi. Di kuhira, di kuhira, yɛlima wula? O chɛmdila buɣili. Amaa bɛ taai yɛlli, o bi taai yɛlli. A suɣil o. Malika, hello. M ba pahi suɣil o, Mali, pahi suɣil o. M bi taai yɛlli. Malika, di kuhira, pahi suɣil o, pahi suɣil o. Ka yɛli o shɛm ka o fo, a bi nya o kuhiri shɛm. Oi, oi. Malika, di kuhira, Maawiya. Eh? Insha Allah, Insha Allah, Insha Allah. Binshɛɣu kam ni nyɛ dooshee, Maawiya. Yɛlimaŋli gba bi gbihiri a zuɣu. Maawiya. Di kuhira, di kuhira. Malika, zom Naawuni pahi n suhuri o yaa foma. Chɛli kumsi m ba foma. A ba ni kpe Naawuni yuli, di ni kpe Naawuni yuli pahi n suhuri o. M bi ti a yɛlli pahi n suhuri o. N ku kuna dundɔŋ ŋɔ ni hal zuŋɔ, n na bi nya suhupiɛlli. Tia ka n ku kuhirimi. Insha Allah. Naawuni ka ti mali.